Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 23 tarík Jun 2025 cómbaror hóbor, ARC News hóboror surki. Rohingyar wosóli zagaré kobza gorér Mog bagiye. Amerikar torfóttun hámla goijjé Iranot. Bangladecór kemor perecani kinníbar cíkar. Rohingyar fuain elóm fori kimoti hásil gorédde yíanolla Rohingyar cúkuriya. Aza goitté thiañ usúl gorér Mog bagiye. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolé Rohingyar wosóli zaga ókkolóre kobza gorí Mogor hátot goríbolla kucíc ókkol gorí aiyédde yó asé. Bangladecór Mog hodún Mog bagir fúañti zuk diyóre ehónor thaimor mazé Arkanor tháiyanta Rohingya musolmanor duan dara ókkol, al zaga ókkol, kéti zaga ókkol, gór ókkolóre kobza gorí rakí taráttun mone hoóde endilla torika loiyóre estemal gorí aiyédde yíanoré Arkanor ripót mozin zana giyé. Mondhut ehónor thaimot asé dé Rohingyar cót cót gór ókkolóre Mog bagi ókkolór torfóttun lustan gorí ar kessúre kobza goríyoré tarár andáre gorí aiyédde yó asé. Bútirongor ripót mozinó becá-becí Rohingyar kimoti sis-bis ókkol, Rohingyar hál zobin ókkol, Rohingyar górbari ókkolóre yó kobza gorí Mog bagiye estemal gorí aiyédde yó asé. Arkan raijjor Bútirongor 1 lombor Mahalda, 2 lombor Mahalda, 3 lombor Mahaldar Rohingyar gór ókkolór dó bazar ókkolóre yó Bangladecór Mog ókkol zaiyóre Arkanot perecani ókkol di aiyédde yíanor dó ar Rohingyar sis-bis ókkol kobza gorí aiyédde eçé militeri loi tuáñra agor thaimor mazé taalukot goijjós en hoiyóre Rohingyar uore boro elzam ókkol di aiyédde yó asé. Arkanot Rohingya ókkol táki nofarónor zoriya kessú baár decót zargói, ar kessú Yengumot, Malaysiat, Bangladecót zargói de yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Arkan newspaper report. Ehónor thaimor mazé noya torika loiyóre Amerikar president Donald Trumpor torfóttun Iranor zobinor uore hámla uggúa gorí aiccé dé yíanoré Amerikar president Donald Trumpor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Israelor uore Iranor torfóttun bodda hámla ókkol gorí aiccé dé íbar mazé Israelot becá lustan óiye dé yíanolla buliyóre Amerikaye Iranor uore zobordos hámla goijjé dé hoiyóre Amerikar president Donald Trumpor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor dó nuclear bana de endilla zaga tinnánor mazé hámla goijjé dé hoiyóre Amerikar torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Iranor zobinor uore ze hámla uggúa gorí aiccé íbar mazé Iranot becá-becí lustan óiye en hoiyóre Amerikar president Donald Trumpor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor dó Amerikar hotá zodi Irane nomane dóile aró dabos goríyoré hámla gorí zaibou en hoiyóre Amerikar president Donald Trumpor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Fura duniyar musolmanolla ekkán becá perecanir hóbor de yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Amerikaye zodi barbar Iranor zobinor uore zodi hámla ókkol gorí aiyé dóile Iran hóde dec yían sáf gorí lustan óibo de yían buzá zar hoiyóre musolmanor siyasotdar ókkolor torfóttuno perecani zahir gorí aiyédde yíanor dó Iranor uzut tíaile kessú dec agor thaimot matilé yó aziya dó haliyar dinor mazé matedde nái en hoiyóre yó Iranor hókumotor torfóttuno elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimot Amerikaye aró hámla ókkol gorí zaibolla toiyari loiyé en hoiyóre Amerikar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor dó Amerikaye hámla gorí faijjé dé yíanolla Israelor Prime Minister Netanyahu hóde ítar torfóttuno cúkuriya gorí aiccé dé yíanor dó Amerikaye tinnán jet fighter loiyóre hámla goitté giyé dé yían wafes ódde nizor decót nize wafes aái faijjé hoiyóre yó Amerikar presidentor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé US report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya Refugee Camp 24 leda hoóde yíanottún raitor thaimor mazé 4 bosóijja uggúa Rohingyar fuaré kinníbar ókkolor torfóttun kidnap gorí lizaiyóre nizor bafmattún 1 lak thiañ Bangla thiañ dabi goijjé dé yíanottú ar bafmar torfóttun thiañ hára di nofarónor zoriya nizor fuaré mora lac foóñsai diyé hoiyóre yó bafmar torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Cox's Bazar Rohingya Refugee Campor mazé 4 bosóijja fuaindóre foijjonto kidnap goríyoré kinníbar ókkolor torfóttun mari féladde yíanolla buliyóre refugee campor Rohingya ókkol becá perecani zahér gorí aiyédde yíanottú refugee campor elakar mazé zodi kidnap gorédde endilla kinníbar ókkolóre zoldittú zoldi dóri zaibolla Bangladecór hókumotor hañsé yó Rohingyar torfóttun elan gorí aiyédde yíanottú zoldittú zoldi iín zodi bondó nogorá dóile Rohingyare aró luksánot foóñsai zaibou de yíanolla buli zoldittú zoldi Bangladecór hókumote iínoré dóri Bangladecór hókumotottún ekcon loonnan becá zoruri hoiyóre yó kemor Rohingya ókkole elan gorí aiccé dé yó asé. Bangladec Cox's Bazar Rohingya Refugee Campot asé dé gura fuain ókkolóre sóoli rakíbolla buli murubbi ókkolor torfóttun ó elan goijjé. Yían óiye dé kemp riport. Bangladec Cox's Bazar Teknaf elakat asé dé Zadi Mura ziyán kemp 27 hoó yíanor Rohingyar fuain ókkole elóm cíkkata goríyoré dec duniyait asé dé nizor koumor muúntun boccíc faiyé dé yíanoré zahér gorí aiccé dé yíanolla buli koumor torfóttun becá kúci zahér gorí aiccé dé yó asé. Nizor koumor fuain dinottú dine torki óde yíanoré nizor koumottún saá hoiyóre yó Kutufalong Rohingyar hórkoti goiyé ARC Rohingya Media mazé riport di aiccé dé yíanottú nizor fuain dinottú dine develop ór mani nizor koumolla faida hoiyóre yó kemottún elan goijjé. Yían óiye dé Bangladec riport. Arkanor Mondur uttore asé dé Keinting zenan asé yíanor ful baníbolla buli hoiyóre Mog bagi ókkole Rohingya ókkolottún becá thiañ usól gorí baade ehónor thaimor mazé yó aáza goitté Rohingya dó, garí dó ar tin sakkala garí saikel ókkolottún Mog bagiye thiañ usól gorédde yíanoré Arkanor riport mozin zana giyé dé yó asé. Uggúa Rohingya zodi fulorttún áñçi zadde óile 2000 thiañ dóre thiañ lodde yíanottú, ekkán saikel zodi zadde óile 3000 thiañ dóre lodde yíanottú, ekkán garí zadde óile 5000 lóti 10,000 foijjonto thiañ lodde yíanoré yó Arkanottún riport di aiccé dé yíanottú. Ehónor thaimot Arkanor Rohingyar uore din din Mog bagi ókkole perecani ókkol di aiyédde yó asé. Rohingya ókkolottún nái dé thaimor mazé Rohingya ókkolóre becá zulum ókkol Mog bagiye gorí aiyédde yíanottú honó koumottún thiañ usól gorédde nái, cúde Rohingya koum ókkolottún Mog bagiye thiañ usól gorér. Rohingyar hátiyari dhai ókkole sai tákedde yíanolla buli Rohingyaye guccá zahér goríyoré aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News riport. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.